আচ্ছা, ইয়াত এনে কিমান মান ফেমিলি মান হ'ব? তাঁতৰ যিটো কিমান মান ফেমিলি হ'ব? 300-400 ফেমিলিয়ে ইয়াত মানে প্লাৱিত হৈ আছে ন। গতিকে ইয়াত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাতো অহা নাই, চাবলৈ একজনো অহা নাই। আৰু CMৰ নিজৰ হোম কনষ্টিটুৱেঞ্চি, কিন্তু একো মানে দালি বা কিবা চাউল দিবলৈ কিবা একো নাই। গতিকে মই আপোনালোকক মানে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, আপোনালোকে ইয়াত যিটো প্লাৱিত এৰিয়া, যিটো ফেমিলি, যিটো এফেক্টেড ফেমিলিবিলাকক মানে আপোনালোকে যিটো লিষ্ট কৰি পেলাই দেই, লিষ্ট কৰিব লাগিব। লিষ্ট কৰি পেলাই এই লিষ্টটো মানে আমি ধৰক, চৰকাৰ এতিয়া মানে সহায় কৰাৰ সুবিধা হয়, সেই সুবিধাৰ্থে, সেই সুবিধা পোৱাৰ কাৰণে এই লিষ্টটো কৰিব লাগে বস্তুটো, হয়নে নহয়? গতিকে এইটো কৰিব লাগিব। আৰু চৰকাৰ বৰ্তমান BJP চৰকাৰ, চৰকাৰ বুলি নহয়, মানে ইয়াতে CMটো প্ৰভাৱশালী CM হয়। গতিকে এই CMৰ সমষ্টি, হোম সমষ্টিটো এইটোতো হ'বই নালাগিছিলে। To dak pini nelitum West Karbi Anglong District Congress Committee mate laso flood, laso nangkelang isi a-committee nelitum kadokave dak do-etlo. Pu ex MLA candidate akhai Inghi Sangho pen chenglok pu Hemari Kro akhai alangli General Secretary lo. Lasi nelitum dak homosti tin pen nelitum pini dak an angdung hiti ahisap si nelitum dak nanghumrilo. Boithalangso mate la Rongphelang along 1 number Duar Amla homosti lo, kehai Prabhat Chandra Taro EM alangli homosti lo. Seta dak Rongphelang along pusitame non dak laso culvert along sitame la main lifeline lo. Sa laso lifeline sitame tovar laso lang tongdak pen pusitame nelitum dak rong asor atum aphan kahumri pen karju ateng pulote nangthandun ke dak non an sitame thangnat ta rong asor atum aphan kerap pu sang punon, dali punon ba ason ason kerap pusitame kapajir pon avelang pusi nelitum abang birta longponlo. Athe dak abangke rong 12 do pen rong 12 angbong pen penang an arat atum do, laso arat atum abangke dak lang inglum choklo lapen kesung kepholo. Lasi kesung kephopik abangphu mate family atum aphan sitame non anta rap pon thekthelang, la abangke dukhit lo mate ningduk lo. Lasi lason kalidet nangji pulo, EM inut hoktihali, prabhabhali EM lo. Sitame alangli sitame non anta me dak kerap pu abang avelang. Lasi nelitum pamu dak Bithung along pusitame nelitum damlo, dak sitame hoktihali mate ajakong kethedung CEM lo. Sitame pini an 72 ghonta lo, hadak alang methang homosti, home homosti Tuliram Ronghang sitame kehai sitame alangli non dak chihumri damdelang pusi hadak arat atum sitame nangthanlo. Lasi neli kamatha ateng pulote amethang homosti jongsi 72 ghonta angbong sitame rong kesung thangnat kerap dam avarsai nonta pipelang, rap damdelang pulote kosonsi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum development pu kachipu ma, kosonsi bang homosti along pate kerap pon theklang ma, pa develop pon theklang ma, labangke manghu nangnelo rat atum. Lasi vote kehang abangke jopadap, jopangthang sitame alangli sitame methang homosti along sitame BJP atum alanglitum vote kehang dam rat atum along dam. Hoi, pisita non 72 ghonta angbong an pusitame hala lang kethe kanglum laso arat atum aphan non anta humri damde, birta ap damde, kerap damji abangke aphi alam lo. Lasi ahokpet abangke la pan kangtang, pan kangsak CEM lo mate Team Karbi Anglong atum lo, latum along ke flood ke abangke damdedet nangji apotlo. Ta kroikredetlo. Alanglitum non anta rap damde lapen ke flood kedam un-edet nangji adim lo. Ene lapu kang kepho ko-an kesung kecho kangchir kalang-it, arat atum non anta kangchir kalang-it si chechak nangbomlang lapen relief camp si dun nanglang. Lalo, lasi ako neli dak kachiningri kangtung abang lahelo, je alanglitum sorkar kachari atum abangke rat atum aphan ke ason ason kerap abang rap dam-et nangpo, pen rap dam nangpo pusi neli ahin pen sitame sodak pen chiningrilo. Lapen ako adunthu abangke non la jitu lang kekreng pen jitu angnim angkrin laso pen keso ason ason keso ke-un-e kedoji. Lasi non abangke cholera tangho pine, diarrhea tangho pen chenglok ason ason kesung rat atum chetongji. Lahai along pusitame doctor atum mate pharmacist mate doctor atum along pusitame asitin a-doctor along pusitame dawai daru pusitame ready nangji. Lapen ke doctor atum sitame ready nangji, kelang atum aphan, kelangdun nangji aphan jate lahai inut bak ta apran amoi damdedet nangji lahai keso kelong pen pusitame. Lalo, lapen ako isi abangke sodak pen chiningri abangke jaga jaga medical camp abangke free medical check up, free medical camp abangke dovek nangji pusi neli ahin pen abangke sodak pen chiningri ponlo. Lalo pulote ilitum arat atum akesung, ilitum arat atum akeso do-an pusitame jokpo pusi neli abangke ningthelo. Lasi neli pini kadokave la Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la jitu sorkar kachari bom atum jongsi rap thekthedet pulote labangke chokche pinlo pu abangsi neli abangke sodak pen puponlo lalo. Ho pini nelitum pini West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nelitum bang 11 a-committee do, je la homosti homosti along ilitum la lang kethe, bihekkoi ilitum la rong asor atum kesung labangso ilitum pini Duar Amla lapen Kopili homosti lapen Bithung Rengthama lapen dak Rongkhang sitame ilitum pini nanglang theklonglo. Lasi rong asor penang akesung theklonglo. Non ladak sitame theklonglo je ilitum labangke main atovarlo, athema dak Satgaon Bazar lapen dak Don Bosco tebok he. Lasi labangso akesung abangke rong asor atum penang mane aningkan pen sitame thekdam longbomlo, sitame nonpu ta laso kesung pajok un-elang. Laso tovar asap bak lang kethe an ta ponvang titi. Lasonsi kaita theklong. Sitame sorkar atum, mate la non charibom sorkar atum, alanglitum kachechak ateng pulo tangte, alanglitum development klempiklo pulo. Sitame lapuson asap sovet alang jongsi lapu-an tovar kaheno kepon pulo tangte alangtum laso protection abangke alanglitum klem nangji pusi nelitum abangke dabilo. Lasi la bihekkoi non la tovar lapen ke rong aso atum non la jitu lang kanglum pen akesung, halaso akesung abangke non kapajok dunji pulo tangte non a-power ke lake non charibom sorkar helo. Lasi halaso charibom asorkar atum aphan nelitum ahoi pen kachiningri lapen ke alanglitum aphan nelitum ahin pen kadabi ke lahelo je prapjin pen alanglitum mate rong asor akesung abang kerap pon dap prang aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. মই ইষ্ট বেলাপাৰাৰ লোকেল মানুহ হয়। আৰু মই এইটো ইয়াতে ৰাস্তাটো মানে হেৰি, বানপানীৰ অৱস্থাত ভাঙি লৈ গৈছে। আৰু হেৰিত, আৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াত স্কুলত যায়, এতিয়া অসুবিধা মানে বহুত প্ৰব্লেম হৈ যাব। মানে এইটো সোনকালে বনাই দিলেতো ভাল হ'ব আৰু, ছাৰ। এইটো জেগাটোৰ নামটো কি? ইষ্ট বেলাপাৰা। এইটো কোনটো সমষ্টিত থাকে? এইটো ৰংখাং সমষ্টি। ৰংখাং সমষ্টি। তে ৰংখাং সমষ্টিৰ MAC ইয়াত আহিছে নেকি চাবলৈ? এতিয়াতো বৰ্তমান মানে আহিব পৰা নাই, সি ডিপুত আছে। মানে কালি আহিম বুলি কৈছিলে সি, MAC। আচ্ছা, এইটো কিবা বানপানী হোৱাটো? ইয়াতে বহুত আছে। 10, 12 মান হ'ব আৰু আমাৰ ইয়াত। 12টা গাঁও। অ। আৰু চব টমপ্ৰেঙতো ইপিনি পৰাহে আহে, মগাচঙৰ পৰা ইপিনি ইটো ৰাস্তাতে আহি থাকে। আৰু হেৰিত, এতিয়া আপোনাৰ ইয়াতে আহি থাকে। আৰু চৰকাৰৰ পৰা কিবা সহায় পাইছে নেকি এইটো বান পানী অহা? আগতে এইটো, আগতে ভাঙি গৈছিলে, এইটো অলপ হেৰি বনাই দিছিলোঁ MAC ছাৰে। এতিয়া আকৌ ফ্লাড আহি কিনে আকৌ ভাঙি লৈ গৈছে। নে এতিয়া মানে সহায় কৰিব আহিছে নেকি কোনোবাত? এতিয়াতো অহা নাই। কিবা ৰিলিফ দিছে নেকি? চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা? নাই, চৰকাৰৰ পৰা ৰিলিফ দিয়া নাই। দিয়া নাই। অ। MACও অহা নাই? MAC এতিয়া অহাটো দেখা নাই, কালি আহিম বুলি কৈছিলে MAC। বানপানীত হোৱাৰ পৰা মানে বেয়া হৈছে ঘৰটো? ঘৰটো বহুত বেয়া হৈ গ'ল। অ। খেতি বাতি? খেতি বাতিও মানে এতিয়া বৰ্তমানতো কঠীয়া চঠীয়াটো পেলোৱা নাই, মানে এতিয়াতো হেৰি লোকেল মানুহ। এইটো ৰাস্তাটো মানে হেৰি এনেকা বেয়া হৈ গ'ল অৱস্থাটো। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যাবলৈ এতিয়া দিগদাৰ হ'ব আৰু স্কুলত। মানে আমি আজি চবে আহি থাকে।